Aho Wahine, Pukatoru, Hine-nui-te-pō. Aho Wahine, Pukatoru, Hine-nui-te-pō. Nā Ramon Te Wake ngā tuhinga. Nā Hēmi Kelly ngā tuhinga i whakamāori. Nō Ruth Smith te reo Māori, nō Ramon Te Wake te reo Pākehā. Nō Hēmi Kelly te reo o ētahi atu kiripuaki. Nā Ariki Brightwell ngā whakaahua. Nā Marie Sheehan ngā puoro i tito. Nā Mahina Kaui ngā taonga puoro i whakatangi. He whakapuakanga anō tēnei o tētahi pūrākau Māori, koinei a Hine-nui-te-pō. Tērā te wā i noho ahau i tētahi ao kāore nei ōna here. I whakarere taku tupuna a Papatūānuku i tana kaimanawa kia tīmata ai te auahatanga o te ora. I āhuatia mai a Hineahuone ki ngā onekura e ngā ringaringa o tana tau. Ko ia te wahine ahuone tuatahi. Ko ia tōku whaea. Ka puta ahau ko Hinetītama ki waho ki te ao, e mau ana ōku tūmanako me aku take. Ko taku ara tātai, ko te whakaputa uri, he taonga i homai ai e tōku whaea. He tokomaha aku tamariki, katoa he tamāhine i mōhio ko te taonga i hoatu ai ki a rātou ko te whare tangata. He wā whai mana, he wā whai take anō hoki tērā. He maharatanga noa iho ināianei ka hokihoki tonu mai i ōna wā. Kia mōhio koe, i tūkinotia te urutapu ōku. I ākina ahau kia wehe i te ao mārama, kia haere ki te pō, ki reira noho ai. I whakarērea tōku ao, āku tamariki, taku mana, me aku take. He nui taioreore nō te mamae. Kāore au e noho nei i rarohenga i runga i te mataku. Engari e mau tonu ana ngā tūmanako me ngā take i a au i taku putanga mai ki te ao. Ki konei ahau, tatari ai i aku tamariki ka hoki mai ki a au. Ko Hinetītama ahau, te wahine o Te Ata Hāpara. Kua huri ahau ko Hinenuitepō, te kaitiaki o Hono-i-wairua i te pō. Ko au te ao, ko au hoki te pō. He mana nui tōku, nui noa atu i tāu i mahara ai. I runga i te whenua i tipu ake ahau he wahine pūkeke. Kore rawa atu ahau i mokemoke. He rite tonu te tirohia mai ōku e tōku whaea, e Papa. He pai tonu ki au te utiutihia ōku. He toa kai rākau taku tāne, he hau tupua. Kāore he aha e hapa ana, i te nuinga o te wā, i tōku ao. Kotahi anō mea pea e hapa ana. He rite tonu taku whakaaro ki tōku matua tāne. Ko wai ia? Ka kī mai a Papa. Ā tōna wā, kia rite koe, ka mōhio koe. Kāti, kua rite ahau. Ko wai taku matua tāne? Ka ui atu ahau, engari kāore ia e whakahoki. Ehara te tangata kāore e noho tonu ki te mātakitaki i tana tamāhine e tupu ana i te tangata whai mana. Ka rere ahau i runga i taku hōhā. Me uaua ka whakahētia aku tono, engari kāore tētahi e kōrero mō tēnei kaupapa. Kāre ahau i pīrangi aro atu, engari i roto, i mōhio ahau, kāre e roa ka huri te ao e taunga ana ahau. Ko taku tāne anahe te tangata i whakapono atu ahau. Nō reira, ka pātai ahau ki a ia, me i mōhio ia ki tēnei tangata pohewa. Tē ai he whakahoki. Tāne, i rongo rānei koe i a au? Ka ngā tōna manawa. I rongo ahau i a koe. Kāre ia i titiro mai ki au, engari i mōhio ahau ki te āhua o tōna mata. Me ui koe ki ngā poupou o tō whare. Kei reira ngā kōrero ki tō whakapapa e kimi nei koe. Kātahi ia ka ngaro. Ka oma ahau ki tōku whare e rere ana te wehiwehi i roto i a au. Ka whākī mai ngā poupou i ngā kōrero, ka noho ahau. Ka hānepi. Ka rutu ahau e te mata pōrehu, e te mata pōuri. Ko taku hoa tonu ko Tāne, tōku anō matua. Me pēhea ahau e kore ai e mōhio nō te aho kotahi tonu māua. Kotahi tonu ō māua hono. Kotahi tonu te whētuki o ō māua manawa. Kātahi aku mahara ka keka. Ka auē taku waha kia rongo mai ai tōku whaea i te mamae i roto i a au, kia kite mai ai hoki a Tāne i tōku riri. I auē ahau, i te mea, mā iho i mōhio pea ahau. E titiro tuatahi ana ki ngā kanohi ehara i taku tāne, engari, nō tōku matua tāne kē. Ka rurutu aku roimata i runga i te whakamā, pēnei i te wai ka heke i te rangi. I konei ka mōhio ahau, e kore e rite anō tōku ao. Tāne, kia mōhio koe ki te whakamā kua pania nei ki ōku pāpāringa. Kua māmingatia ahau, ā, he pērā rawa te kino o te māminga e kore a muri e hokia. Kāore e taea e au te noho tonu i tō taha. Ehara tōku ingoa i a Hinetītama. Ehara koe i tōku hoa tāne. Engari, ka noho tonu koe hei matua ki ā tāua tamariki i tēnei ao. Ā, kia mate rawa rātou, māu rātou e whakahoki mai ki au i Rarohenga, ki reira ahau noho ai hei whaea mō rātou i te pō, kia mau tā tāua kupu. Ka huri ahau, ka oma. Ka oma atu i a Tāne, atu i te ao i mōhio rā ahau. Nōku e oma ana ka rongo i a au e huri ana, e whakawhiti ana. Pēnei i te ao ka huri hei pō, i pērā tahi ahau. Kua kore a Hinetītama, kua tau kē mai te māramatanga. Kua whakawhiti ahau, e kore au e hoki. Ko au a Hinenuitepō. Ko au te kaitiaki o te hono i waerua i te pō. Kei Rarohenga ahau e tatari ana kia hoki mai aku tamariki ki au.